بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, васияталъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьеб васият абураб жоялъул магӀна бугин абун гӀараб мацӀалда, цо жо цогидаб жолда хурхин гьаби бугин абун. Щегорехи, инсанас хурхин абун букӀиналъуло жиндир дуниялалъул хихьи ахираталъул хихьиялда. Хун хадусан гъос васият гьабураб жо бихьанхъизе гьабулеб букӀиналдалъун. Гьединго нехеца цӀалана шаргӀалда гьелъул магӀна бугин абун, инсанас цо хӀакъ Аллагьасе гӀоло гьаби, жибги гӀунтӀизабулеб, жив хун хадусан букӀунеб жоялда. Хун хадусан гъоб васият жиб бихьанхъизе гьабулеб букӀиналъе гӀоло гьединан цо хӀакъ Аллагьасе гӀоло кьей бугин абун, гьеб васият гьаби цӀакъго сунатаб бугин абун, кинабниги гӀалимзаби тӀадрекъон, цинги инсанасе рекъоларин абун жив гъафуллъизе сагӀаталъ, ай дагьаб заманаялъцин гьеб васият гьабиялдаса, гьединан баян гьабураб гӀадинан аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадисалъ, бусурманав чиясда тӀад хӀакъ гьечӀин абун жиндир щиб букӀаниги жо бугеб, жинца гьелъулъ васият гьабулеб, жинца гьелдалъун цо яги кӀиго сордоги борчӀулев, гьесул васият жиндир бетӀералда гъоркьлъун хъван тун горонанани, ай, инсанасул битӀараб пикру букӀунарин абун, гьеб хӀадисалъул баян нехеца цӀалана, яги шаргӀалъ гъосдасан тӀалаб гьабулеб жо букӀунарин абун, гьединан бетӀералда гъоркьлъун тун васият хъван тун горонанани. Щегорехи, инсанасда лъалареб букӀиналъе гӀоло кида жинда тӀаде толъукьего хол бачӀунеб. Гьединго нехеца цӀалана, ирс босулел чагӀи чӀорого хутӀизе абун къасдги гьабичӀогун, жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса гьабулеб васият цӀикӀкӀинабизе карагьатаб бугин абун. Амма ирс босулел чагӀи чӀорого хутӀиялъул нияталда, къасдалда, гъодинан лъабго бутӀаги абун цо бутӀаялдаса васият цӀикӀкӀинабизе хӀарамаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تصح وصية مكلف حر مختار عند الوصية. Васият бегьулела балугъалде вахарав эркенав жинцаго тӀаса бищун, ай хӀал жинда гьабичӀогун вугев, гьединав эркенав балугъалде вахарав гӀакъилав чияс гьабураб васият бегьулела. Амма васият гьабиялда аскӀов жив ихтияралда вугев, эркенавги вугев, балугъалде вахаравги гӀакъилавги вугев гьединав чияс васият гьабунани, гьеб васият бегьулела. فلا تصح من صبي ومجنون ورقيق ولو مكاتبا لم يأذن له سيد ولا من مكره. Цингийила, васият гьаби бегьуларо, махьуларила, гьитӀинав васас васият гьабунанани, гьединго жундуца ккурав чияс васият гьабунанани, гьединго лагъас васият гьабунанани, гьев лагъ жив мукатаблъун вугев лагъ вугонанигицин, ай, жив тархъизе абун вугев лагъ вугонанигицин, гьадигӀансе боцӀи кьунананин абун жив тархъизе вугев. Гьединав лагъ вугонанигицин гьесул васият махьуларила, амма жиндир жив вичун восарав чияс, ай гъосул сайидас, гъосие изну кьун гьечӀонанани гъоб васият гьабизе. Гьединго хӀал гьабурав чиясдасанги васият махьуларила, бегьуларила. والسكران كالمكلف وفي قول تصح من صبي مميز. Гьанже дов жинца кӀарчанхъи абун, бечча-бехъан тей абун, бокьун жив мехтарав чи, гьев балугъалде вахарав гӀакъилав чиясда рехьон вукӀунила. Нехеца абун букӀана, балугъалде вахарав гӀакъилав чияс гьабураб васият бегьулин абун. Гьелев балугъалде вахарав гӀакъилав чиясда рехьон вукӀунила, жиндие бокьун, жинца кӀарчанхьи гьабун, бечча-бехъан тейги абун мехтарав чи гьесулги васият бевулила. Гьединго цо загӀипаб рагӀиялда рекъон, жинда хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде вахарав гьитӀинав васас гьабунани васият, гьеб васиятги бевулила загӀипаб рагӀиялда рекъон. لجهة حل كعمارة مسجد ومصالحه. Нехеца абуна, балугъалде вахарав эркенав жинцаго тӀаса бищарав гьев чиясул васият бевулила. Гьанже кибе васият гьабизе бевулебин абунани, хӀалалаб рахъалъе, гьединан хӀалалаб рахъалде васият гьабизе бевулила. Мисалалъе босун, дица гьаб дир боцӀи васият гьабуна пуланаб машкӀид къачӀазе абун яги машкӀидалъул маслахӀаталъе абун, гьединан васият гьабизе бевулила. وتحمل عليهما عند الإطلاق بأن قال: أوصيت به للمسجد ولو غير ضرورية عملا بالعرف. Гьанже машкӀид къачӀазе абун яги щиб гьабизе абун гъос васият гьабулаго, мутӀлакъ ватананани, ай баян гьабичӀогун, машкӀид къачӀазейищ гъоб, машкӀидалъул маслахӀаталъейищ гъоб абун баянги гьабичӀогун, дица гьаб жо васият гьабуна машкӀидалъейин абунани, гьеб мехалъ гьеб васият жиб бачунила кӀиялъего, машкӀидалъул маслахӀаталдеги, гьединго машкӀид къачӀаялъеги. МаслахӀаталде чара гьечӀолъи ккун гьечӀонанигицин, гъос гьабураб васият кӀиялъего хӀалтӀизабулила, ай машкӀид къачӀазеги, гьединго машкӀидалъул маслахӀаталдеги. Щай гъоб чара гьечӀолъи ккун гьечӀонанигицин, гъоб машкӀидалъул маслахӀаталде гъос баян гьабичӀеб васият жиб бачунебин абунани, гӀадаталда гӀамал гьабунила. Гьединан гӀадат бихьун букӀиналъ гьелда гӀамал гьабун, гъос васият гьабулаго мутӀлакъаб къагӀидалда тананани, ай баян гьабичӀогун, дица гьаб дир боцӀи васият гьабуна машкӀидалъе абун, гьеб кӀиялъего гьеб васият жиб бачунила, ай машкӀидалъул маслахӀаталъеги, гьединго машкӀид къачӀазеги. ويصرفه الناظر للأهم والأصلح باجتهاده. Цинги машкӀидалъе абун васият гьабураб жо, гьеб гъолъухъ балагьулев чияс, ай машкӀидалъухъ балагьулев чияс, машкӀидалъул цӀикӀкӀун кӀвар бугеб жоялъеги, цӀикӀкӀун маслахӀат бугеб жоялъеги гъос гъоб буссинабилила. Гъодинан машкӀидалъе абун васият гьабураб жо, жинца цӀакъ бахъун, гьединан машкӀидалъул цӀикӀкӀун кӀвар бугеб жоялъеги, цӀикӀкӀун маслахӀат бугеб жоялъеги гъос гъоб буссинабилила. وهي للكعبة وللضريح النبوي تصرف لمصالحهما الخاصة بهما كترميم ما. Гьанже цо чияс КагӀба-рукъалъе абун жиндирго боцӀи васият гьабунанани, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хирияб хобалъе абун васият гьабунанани, гьесул гьеб васият гьабураб жо жиб буссине гьабулила, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хобалъулги, гьединго доб КагӀба-рукъалъулги кӀиялдаго жиб хасаб маслахӀаталде буссинабулила. Мисалалъе босун, гъолъие ремонт гьабиялда рехьон кинаб букӀаниги КагӀба-рукъалъул букӀа, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хобалъе букӀа. وهي من الكعبة دون بقية الحرم، وقيل في الأولى لمساكن مكة. Гьанже цо чияс КагӀбаялъе абун васият гьабунанани, гьеб васият жиб КагӀбаялъе хӀалтӀизабулила, буссинабулила. Амма хутӀараб доб Маккаялда бугеб хӀарамалъул ракь гьелде гурила гъоб буссинабулеб, цохӀо КагӀба-рукъалде буссинабулила. Гьанже цо загӀипаб рагӀиялда рекъон тӀоцебеселъулъ абунила, тӀоцебесеб букӀана нехер КагӀба-рукъалъе абун цо чияс жиндирго боцӀи васият гьаби. Гьелелъулъ абунила, цо загӀипаб рагӀиялда рекъон Маккаялда ругел мискинзабазе гъос гьабураб васият буссинабулин абун. Амма беринабураб кьучӀаб рагӀиялда рекъон КагӀба-рукъалъул маслахӀаталде гъоб буссинабулила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб васият хъван тезе, гьеб васият бихьизабураб бакӀалде буссинабизеги Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.